si ngikut padan Dibata, la kena kerembakenna. Oda kata tampas kerina, em jadi kelementa. Mari radu ras kita ertoto. Isehken kami bujur man baNdu, o Tuhan. I bas kami enggo itemani Kam kegeluhen kami sada wari, sada minggu i bas PJJ kami, Bapa. E maka, o Tuhan, i bas berngi enda ibenaken kami PJJ i bas sektor Kolose. Kam Bapa si nemani kami kerina i bas berjum alu er-PJJ i bas berngi enda. Kam Bapa si ngerana man kami, terlebih-lebih man kerina perpulungen Tuhan, i bas kami nuriken penggejapen bage pe kesaksin kami, gelahna banci kami nuduhken setia tetap erdibataken ku Kam saja. Man kerina kami si ertugas pe Bapa, bereken Kam KesahNdu si Badia, ajari Kam, terlebih-lebih man pertua kami sebagai pembimbing kami, Bapa Cinta, i bas berngi enda pe. Kam Bapa si ngerana arah ia, alu bage Bapa kata si niendesken pertua kami pe, banci tole enda meningkatken nilai-nilai spiritualitas kami i bas Kristian kami man baNdu. E maka Bapa, iendesken kami pe kerina perpulungen kami man Tuhan. Aloken Kam, sertaken Kam kami Bapa, ibenaken kami perpulungen jabu-jabu kami i bas gelar Jesus. Amin. Pengogenta i bas berngi enda ibuat i bas Jakobus ntah pe Jakup 4 ayat 1 seh 6, iogeken anak kami. Dari manakah, ulang. Jakobus 4 ayat 1 sampai 6. Hawa nafsu dan persahabatan dengan dunia. Dari manakah datangnya sengketa dan pertengkaran di antara kamu? Bukankah datangnya dari hawa nafsumu yang saling berjuang di dalam tubuhmu? Kamu mengingini sesuatu, tetapi kamu tidak memperolehnya, lalu kamu membunuh, kamu iri hati, tetapi kamu tidak mencapai tujuanmu, lalu kamu bertengkar dan kamu berkelahi, kamu tidak memperoleh apa-apa karena kamu tidak berdoa. Atau kamu berdoa juga, tetapi kamu tidak menerima apa-apa karena kamu salah berdoa, sebab yang kamu minta itu hendak kamu habiskan untuk memuaskan hawa nafsumu. Hai kamu orang-orang yang tidak setia, tidakkah kamu tahu bahwa bersahabatan dengan dunia adalah permusuhan dengan Allah? Jadi, barang siapa hendak menjadi sahabat dunia ini, ia menjadikan dirinya musuh Allah. Janganlah kamu menyangka bahwa Kitab Suci tanpa alasan berkata, Roh yang ditempatkan Allah di dalam diri kita diingininya dengan cemburu. Tetapi kasih karunia yang dianugerahkannya kepada kita lebih besar daripada itu. Karena itu ia katakan, Allah menentang orang yang congkak, tetapi mengasihani orang yang rendah hati. Ya, si barenda pengogenta, e maka iturikenna ndai sitik. Ya, bujur i bas kesempaten enda, mejuah-juah man banta kerina. Jenda turiken kami sitik, sitik saja sebab nterem kari kita jenda si nuriken penggejapen. Jenda sendah temata nina ndai setia man Dibata. Setia man Dibata, e me ertina taat kita man perentah-perentah Dibata i bas kita dalanken kegeluhenta. Jadi bas kita ndalani kegeluhenta enda megati kita italuken sura-sura dagingta. Kadang-kadang kita ersura-sura min enda ku bage kami sada macam-macam sura-surata. Kadang-kadang ku kape sitotoken laka seh sura-surata e. Jadi, ku ka kita kurang setiana man Tuhan. Padahal bagi bas Alkitab enda ndai mungkin kai si suraken kita e la sesuai ras peraten Dibata. Sebab ia tehsa, enggo itehsa kai kari si suraken kita e mungkin la cocok man banta, janah pe ntah pe seh sura-surata e banci ka pe ntah kita sombong, ntah bagaimana kita tinggi hati. Jadi, si kerina la siangka bagi kata pustaka enda ndai banci kita, gua nina ndai, banci pe kita lanai bersyukur, lanai perban la lit, ban usahata la lit usahanta kirana sura-sura ndai ertoto kita mis bereken Dibata. Jadi la lit usahanta si berasa kita gua gelarna la sekap, anggap enteng kita ban sura-surata kita si dat, jadi enggo anggap enteng kita enggo dat sura-surata ndai si pergunaken untuk kepuasen kemanusianta nina ndai, mewah-mewah man kesenangan dunia nina ndai. Jadi bage kadang-kadang pemere Dibata enda labo bagi si ketepcina nina, mis je kita ertoto je dat. Ibereken Dibata waktuta untuk berpikir, untuk gelah kita tetap setia man Dibata, gelah ola kita dabuh ku bas dosa. Bage ka pe kadang adi reh perbeben e man banta, ya kadang-kadang gua maka bage berekenndu man bangku perbeben e Tuhan ninta. Ertoto ka nge kita, tapi seolah-olah kita nalahken Dibata. Ninta momon kadang kam kap erkuasa. Engkai maka adina ma banci nge berekenndu man bangku si mehuli, bage teta, engkai maka la berekenndu man bangku perbeben si berat bage teta rusur. Jadi bas si enda pe la si angka kai maksud Tuhan, padahal arah perbebenta e, melala kita berekenna pelajaran. Uji kesabarenta, uji imanta, ntah terjemca imanta aminna pe kita dat perbeben, begitu. Jadi, bas adi kita tetap setia man Tuhan, i bas ndalani perbeben si berat e pe, iberekenna, tetap nge kita iarak-arakna, iberekenna nge serpang pulah, iberekenna nge kengasupen man banta. Jadi, reh gegehna kita, enca si dalani kari perbebenta e, enca enggo dung bage. Jadi, adi memang kita setia man Tuhan, enggo siangka, gua maka bage ibereken Dibata ndai man bangku. Oh, kepeken enda kepeken maksud nari ateta bage. Ngasup kita, janah tetap berekenna gegeh. Oh, jadi, e me kadang-kadang bas sedai, bas paksa kita keguluten e, reh me setan ndai nina bas Alkitab enda, e me rusur si menghalangi kesetianta man Dibata. Jadi dia, setan itu tetap bekerja, ya. Jika kita lemah, je misia, je yang megegeh nggoda kita. Jadi makana bas pembacanta ndai, maka kita i ajakna jenda makana tetap kai pe perbebenta, kai pe permasalahenta, kita tetap setia man Tuhan. Sesuai ras bagi bas ayat 6 ya. Bagi tersurat i bas Jakup 4 ayat 5. Ola iakapndu sia-sia si tersurat i bas Pustaka Kesah Si Badia itamaken Dibata i bas kita ersura-sura gelah kita setia man baNa nina. Jadi, katori paksa pe kita tetap setia, amin uga pe beratna perbeben kita, kita tetap setia man Tuhan, pasti kita isampatina, pasti iberekenNa sepang pulah man banta. Jadi, e me i bas aku nari, bujur. Enda me kata kami, ya, tuan rumah. Ya, bujur i bas tuan rumah si enggo ndai nuriken penggejapenna i bas teksta, i bas PJJ-nta berngi enda. Jadi, tak selalu Tuhan menjawab doa, ya, Tuhan membutuhkan kesetiaan kita. Kita harus berhikmat. Kenapa? Kadangkala doa kita belum dijawab. Jadi, kadang doa kita belum dijawab Tuhan itu adalah supaya kita tetap setia, seperti itu, ya. Jadi, bujur, tuan rumah, gundari lit kita si ateta nuriken penggejapen. Ya, idah kami pe labo lit kuakap kita enda ateta nuriken penggejapen. Jadi, labo dalih si baca kami i bas bimbingan PJJ-nta i bas berngi enda. Teksta ndai enggo sioge Jakup 4 ayat 1 seh 6. Tema, setia man Dibata. Kerina manusia lit sura-surana i bas geluhna. E me sura-sura kiniulin. Janah sura-sura manusia e bagi niarapken la lepas arah cara rukur. Penggejapen bage pe pengalaman geluh. Bagi nina psikologi Amerika Serikat si tergelar B.F. Skinner, keinginan-keinginan dalam diri manusia merupakan perasaan atau kebiasaan yang dilakukan setiap hari, waktu dalam hidupnya, atau teori radikal behaviorism. Ertina cara rukur manusia ipengaruhi tahap perkembangan manusia, subuk secara fisik bage pe mental ntah psikis. Jakup 4 ayat 1 seh 6, e me pedah si peseh Jakup man anak-anak Dibata si merap i taneh perlajangen, gelah ula erteman ras doni, maksudna, ula erjengil ras rubati. I bas teks enda, Jakup make kata hedon, kesenangen. Ate Jakup ngatakenca maka erbage-bage perjengilen ras perubaten si jadi i bas persadan kalak si tek si ngaloken suratna. E me erkiteken tep-tep kalak erjuang guna ndatken kesenangen ras kemalemen atena sue ras pengertinna jine. Adi i bas sada perpulungen ntah pe persadan ate-atena idalankenna, labo banci lit kedamen. Em si erbanca ibahan aturen gelah ratur kerina. Sura-sura si la tersehi banci pereh kejahaten, munuh, ayat 2 ras 3. Mengga ate banci mabai manusia ersura-sura la mehuli. Jadi man kalak sura-sura si la mehuli, jadi man kalak si segat atena. Enda pe bali ras munuh. I bas ayat 2 enda lit perbahanen sebab akibat, la ndatken si isuraken erkiteken la ipindona man Tuhan. I bas Matius 7 ayat 7 seh 8, Yesus mereken jaminen maka kalak si mindo alu ertoto i bas gelarNa ngalo me. Erteman ras doni jadi imbang Dibata. Ayat 4, 1 Johanes 2 ayat 15. Kalak Kristen si erteman ras doni jadi imbang Dibata. Sabap ia kalak si la setia. La setia i jenda iandingken bagi kalak si erlua-lua i bas erkiniteken. I bas ayat 5 ikataken, i bas bahasa Indonesia, "Janganlah kamu menyangka bahwa Kitab Suci tanpa alasan berkata, Roh yang ditempatkan Allah dalam diri kita diingininya dengan cemburu." Biak mengga ate tetap denga lit i bas manusia. E maka arus kita paguh erkiniteken man Tuhan, gelah ngasup kita nulak biak si la mehuli. Ibereken Dibata lias atena, meteruk ukur e me pemere Dibata man manusia. Dibata nehken lias atena segelah kalak si tek jadi meteruk ukur. Kenca si e iberekenna tole lias atena segelah ula ermengga ate man kalak si deban. Ertina kerina kegeluhen kalak Kristen e me erkiteken lias ate Dibata. E maka kita arus geluh setia ngikutken pedah Tuhan. Sue ras sasaran pelayanan GBKP tahun 2023, jemaat menjadi pelaku aktif pelayanan, mabai kita maka kerina perpulungen jadi pelaku aktif pelayanan, dilibatkan dan melibatkan diri. E maka arus sitingkatken kualitas kinitekenta. Si e teridah arah kehadiren perpulungen i bas kebaktin, PJJ ras PA kategorial minimal 70%. Kerina enda banci jadi adi perpulungen nggeluh setia man Tuhan. Ulu perubaten i bas gereja e me sura-sura guna ihamati, iakui, ndatken kuasa, kesenangen, duit, ras kehebaten. Adi sura-sura si bage ipejangjang, pasti peturah perubaten. Pertoton kalak si pusuhna idemi sura-surana itulak Dibata. Dibata megiken pertoton kalak si benar. Mari mindo kita man Tuhan alu kesetian, jera bas dosa nari, ras meteruk ukur. Mindolah i bas sura-sura Dibata. Meteruklah kita rukur, tetap ngendesken geluhta man baNa, alu bage persadanta pe nteguh, janah kegeluhenta pe jadi pasu-pasu man kalak si deban. Jadi, enda me ia enggo sioge ndai i bas buku bimbingan PJJ-nta. Jadi, mungkin perban la kuakap lit kita si ateta nuriken penggejapen, gia lit ateta si nuriken penggejapen, iberiken kami kesempaten. Silahken. Adi lit, sibuka mute-ta. Idah kami labo lit ya, jadi kita masuk ke diskusi saja. Diskusita lit dua. Pertama, kai nge si erbahanca kalak Kristen megati la setia i bas erkiniteken man Dibata? Si peduaken, kai si perlu sitingkatken guna ncidahken kesetianta man Dibata, subuk secara pribadi bage pe i bas perpulungenta? Sitekatken gelah banci silakoken i bas geluhta masing-masing. Jadi enda ndia ia diskusinta lit dua. Pertama ndai, kai nge si erbanca kalak Kristen megati la setia i bas erkiniteken man Dibata? Ya, itu pertanyaan pertama ya. Kita sudah menjadi orang Kristen, mungkin dari lahir kita sudah menjadi orang Kristen. Ya, mungkin ada cuman beberapa orang lah yang tidak dari lahir menjadi Kristen. Tapi kenapa kita tidak setia, ya? Apa yang membuat kita selalu tidak setia di dalam kita beriman kepada Tuhan? Ninta kalak Kristen, tubuh-tubuh nari pe kita enggo Kristen. Megara-gara denga pe kita enggo ibabai orang tuata, ibaptis kita, segelah kita jadi anak Dibata, tapi la kita setia. Engkai nina? Ya, ise kita njawabsa. Kuakap adi timai kami ise njawabsa la kuakap kari lit enda, tuduh kami saja. Jadi si pertama enda mungkin engkai maka kita la setia nandangi Tuhan. Jenda idah kami lit biring paguh man kam. Biring paguh, nomor 1 biring, pertanyaanna, engkai maka kita la setia man Tuhan? Ena pertanyaanna. Banci jawabndu biring. Belum buka mute-nya, Biring. Buka dulu mute-nya, ya. Oke. Hah? Silakan. Ya, silakan, Biring, penungkunenna. Kai nge si erbanca kalak Kristen megati la setia i bas erkiniteken man Dibata? Enam pertanyaanna. Ya, kami ulang. Ya, ulang. Ya, lanjut lebe ya, Ting. Hah? Lanjut lebe ya. Lo kan lanjut lebe? Iya, Ting. Oh, baik. Kuakap Permata lebe lah, anak kami Eka lebe. Ya, Kel? Coba jawab nomor 1, nakku. Apa sih yang membuat kita nggak setia erkiniteken man Dibata? Ekel, dengar suara Bibi? Halo, Ekel? Aku, Bi. Oh, dengar. Ya, silakan, nakku. Kam duluan nomor 1, ya. Apa yang membuat, nah, ini ya, menurut pandanganku ya, Bi. Baik, ya, silakan. Kalau nggak setia di dalam Tuhan itu mungkin bukan adanya perdamaian ya, pasti ada pertengkaran di mana yang membuat tuh hawa nafsu menjadi penghalang utama di dalam hidup kita, terutama di dalam kekudusan seperti dikehendaki Tuhan. Seperti yang di ayat kita ini, di Yakobus 4 ini, di mana itu ada pertengkaran antara murid-murid Tuhan, pertengkaran tentang jabatan. Kamu jadi jabatan A, dia nggak mau. Kamu tetap jadi jabatan B. Di situlah terjadinya percekcokan. Nah, dari situ sudah kelihatan bahwa pertengkaran itu, gimana ya, tidak setia dia menjalankan tugasnya. Bahkan tuh ada perbuatan jahatnya. Seperti contoh di, apa ya, di Indonesia ini banyak pejabat-pejabat yang tinggi, dia kurang puas sehingga dia melakukan korupsi. Nah, dari situlah sudah kelihatan jerih payahnya itu dari hawa nafsunya tidak bisa dikendalikan. Baru, kalau untuk setia itu kita tuh harus menjalani pelayanan dengan tulus sih, Bi. Tidak boleh menolak apa yang dikasih Tuhan. Sekian dan itu aja sih, Bi. Mungkin ditambahkan dari pembimbing. Iya, terima kasih anakku sudah menjawab. Jadi memang ketidakpuasan, masih dipengaruhi ketidakpuasan, masih dipengaruhi oleh hawa nafsu daging, kedagingan ya, kita tidak bisa melawan nafsu kedagingan, sehingga itu membuat kita nggak setia kepada Tuhan. Kita lebih memenangkan, ya, memenangkan hawa nafsu atau keinginan atau sura-surata, ya, kira-kira gitu tadi jawab daripada Ekel. Bujur ya, nakku. Sekarang kita ke Mamre. Di sini kami ada ketua, ketua PJJ, ketua. Jawabndu sekali, kai nge si erbanca kalak Kristen megati la setia i bas erkiniteken man Dibata? Kita kalak Kristen rusur kita la setia, ma. Engkai maka bage? Ya. Please dijawab. Bujur moderator, andi kita ngerana kerna kesetiaan, ya, enda salah sada karakter si mesera kal sidalanken bas kegeluhenta. Enggo mbue siidah i bas doni enda, i bas panggung-panggung politik pe siidah, uga kerna kesetiaan enda melala kal la terpenuhi. Enggo piga-piga si liat si nin bage, ya, enggo ia erteman-teman, koalisi-koalisi jah, koalisi je, tapi tiba-tiba lompat ka ku jah, berarti i je pe ndalanken kesetiaan e benar-benar susah. Jadi, adi kita ngerana kerna kesetiaan i bas ogenta, i bas berngi enda, setia man Tuhan nina, penungkunenna kai nge erbahanca nina, ia si erbanca keinginan daging si berlebihan. Digarisbawahi kami berlebihan kal keinginanta. Jadi enda erbanca kita la setia. I bas kita pe, i bas ngelaken pelayanan-pelayanan i bas gerejanta, mon-mon ihormati min ateta ita. Jadi i bas pelayanan-pelayanan si bage dihargai kita, isanjung. Adi kenca kita la isanjung, enggo bene kesetianta kerna i bas pelayanan-pelayanan i bas gerejanta. Jadi si bage-bagenda rupa usur terjadi bas kita. Jadi, ya, andi kesetiaan ini tergantung cuaca ia. Sangana meriah ukurta, setia kita. Sangana kala meriah ukurta, bene ka kesetianta. Jadi si bagenda megati sidapeti i bas kegeluhen-kegeluhenta i bas doni enda. Jadi, ya, andi kai nge erbahanca nina ndai, adi akap kami keinginan daging si berlebihan kal. Adi kai pe ningen, adi enggo berlebihan kal keinginanta da kam, uga pe carana mon-mon bene kesetianta. La sidat kai sura-surata, mis kita mbenceng, lanai kita reh ku gereja, em karena berlebihan kal keinginanta, merincuh kal kita, ita isanjung kalak, la ita isanjung kalak. Merincuh kita ihargai kalak, tapi la ihargai kalak. Jadi bene kesetiaanta. Jadi si bage-bagenda gati lit i bas kita kerina. Jadi enda bas berngi enda isingetken man banta, ya, gelah min tetap kita geluh bas Kata Dibata, sehat, jadi banci kita erlajar i bas berngi enda. Bagenda kuakap lebe, moderator. Bujur. Iya, bujur, bujur ketua, ndai ikataken ketua makana, kai maka kita la setia. Kadang-kadang kesetiaan kita ini tergantung cuaca nina ndai ketua. Di cuacata meriah, iya, rajin kal kita. Di cuacana tidak, apa ya, tidak bersahabat atau boleh dikatakan mungkin seperti ini. Ya, la kita meriah ras si A, dalan putus. Ku gereja misalna, PJJ misalna, sidah ka misalna contohna, pengurus PJJ, ntah uga ka kapta, erbahanca ia, ah, man kai ka aku PJJ, jadi pengurus sampai bega. Jadi pas bagi kata ketua ndai tergantung cuaca, ya. Jadi itu adalah penyebab kita nggak setia, ya, sesuai dengan pertanyaan kita yang nomor satu itu, apa yang membuat kita orang Kristen nggak setia erkiniteken man Dibata? Kita masih memikirkan duniawi, masih memikirkan, apa namanya, masih membesarkan perasaan kita, bukan perasaan Tuhan. Seperti itu, ya. Padahal kan kalau kita setia itu untuk kita, bukan untuk orang lain. Kadang-kadang kita gara-gara orang lain, kita nggak setia hanya gara-gara orang lain. Padahal kalau kita setia itu bukan untuk orang lain, untuk kita. Seperti itu, ya. Ya, Tadi Permata udah, Mamre sudah, sekarang Moria, idah kami jenda senina kami Nande Dora. Kai nge si erbanca kalak Kristen megati la setia i bas erkiniteken man Dibata? Ya, persilaken man kam senina kami Nande Dora. Selamat malam man banta kerina. Terbegi suaraku, Kak Moderator? Terbegi. Selamat malam. Selamat malam. Ndai cubaken kami, kai nge si erbanca kalak Kristen megati la setia i bas erkiniteken man Dibata. Enda kami setuju ras si arah si erlebe ndai, enda erbanca mungkin keinginan daging si langa banci sibeneken i bas dirinta. Janah ndai bas bacanta pe, judulna ndai erteman ras doni. Jadi mungkin adi kita memang adi erteman kal ateta ras doni enda memang agak susah enda kita setia man Dibata. Soalnya tawaran-tawaran dunia ini memang sangat luar biasa. Jadi jenda ndai bas bacanta ndai mungkin melala ndai turikenna erteman ras doni jadi imbang Dibata nina. Soalna kalak Kristen si erteman ras doni jadi imbang Dibata sabap ia kalak si la setia. La setia i jenda iandingken bagi kalak si erlua-lua i bas erkiniteken. Jadi akap kami enda jadi salah sada masalahna kita la setia. Janah uga nina ndai, melala denga kita rusur biak mengga ateta i bas doni enda. Jadi bagi ndai kataken si perlebe ndai, mbue bicara si pejabat-pejabat pemerintahanta pe ekapken ban menggana ntah pe merincuhna ia i bas doni enda, jadi lupa ia bas kesetiaan man Dibata. Jadi akap kami kita jenda kerina kita bas kegeluhen kalak Kristen enda, emkapken kita perlu nggeluh setia ngikutken pedah Dibata. Jadi ula kita bas ayat 2 ndai nina, "Mengga atendu, tapi la idatndu, e maka munuh kam, lit sura-surandu, tapi la seh, e maka erjengil ras rubat kam, la idatndu isura-surakenndu perbahan la ipindondu man Dibata." Jadi jenda akap kami sura-surata si secara dunia. Jadi merincuh kal kita, tapi la datta, jadi erbanca kita rubat, erbanca kita erperang, erbanca kita la sicocoken. Jadi akap kami enda ngajuk kita kerina gelahna banci kita, keinginan dagingta lah banci sihindari lah. Jadi bagi si kata perlebe ndai, kai pe adi enggo lebihsa, enggo me lanai bo mejile, jadi banci sipuhuli perdalanen geluhta. Enda me kuakap ngenca, Kak Moderator, bujur. Iya, bujur, man senina kami Nande Dora. Jadi memang, ya, seperti itu ya, seperti yang diungkapkan tadi oleh senina kami Nande Dora. Makanya begitu besar tawaran-tawaran dunia, begitu besar keinginan-keinginan kita, kita nggak mampu. Kita nggak mampu melawan, apa ya, melawan tawaran-tawaran yang ada di sekitar kita. Kita ingin, kita ingin, kita ingin, kita nggak, apa ya, kita tidak bersyukur, ya, itu membuat kita nggak setia. Ya, apalagi katanya, ketidaksetiaan kepada Tuhan bali ras erlua-lua. Ngeri juga ya. Harusnya kita ingat itu ya. Kalau dibilang erlua-lua ini, wow, ngeri ya kan. Tetapi itulah yang dibilang Tuhan, ya, karena ketidaksetiaan kita kepada Tuhan, di mata Tuhan kita itu seperti erlua-lua. Terus di dalam Alkitab ada dikatakan begini, Tuhan itu Allah yang cemburu. Ya, bisa nggak kita bayangkan, mungkin kita mempunyai pasangan hidup, dia sayang sama kita, kita nggak setia, kita erlua-lua, pasangan kita itu adalah orang yang percemburu. Bagaimana nanti kira-kira yang diperbuatnya kepada kita? Ya, jadi gambaran itu seperti itu, gambaran yang orang tidak setia kepada Tuhan itu seperti itu, tidak setia man Dibata seri bali ras kalak si erlua-lua. Aku kap Dibata si percimburu, nina Tuhan. Ya, jadi di dalam diskusi nomor 1, ya, banyak hal yang membuat kita nggak setia. Kita lupa pun setia. Tupung meriah kal siakap, ndarat-ndarat sitik alah dalan Dibata pe silakoken, meriah kal siakap bage. Ya, kita contoh-contoh kecil lah, bercanda misalnya. Ini contoh kecil aja, bercanda. Ya, meriah kal siakap. Sehingga tercetus kita ngomong jorok, misalnya nyerempet-nyerempet ke ngomong yang nggak bener gitu ya kan. Kita pikir itu biasa ya. Padahal itu nggak biasa. Ya. Jadi itu masalah kecil, itu mungkin sering kita ya bercanda, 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 tetapi arah pembicaraan itu kepada yang sudah yang nggak benar gitu. Tapi dalam candaan ya, labo dalih, tawa-tawa gelah tawa ninta, tapi sebenarnya itu juga mendukakan hati Tuhan ya. Kita, tapi nanti kalau aku bilang begitu, sok badia gitu. Enggak ya. Kan kita, kata Tuhan, harus menjaga mulut kita. Seperti itu. Nah, jadi banyak hal yang membuat kita tidak setia walaupun kita sudah menjadi Kristen. Tapi satu hal yang harus kita ingat bahwa kalau kita tidak setia kepada Tuhan, artinya kita erlua-lua. Ini tidak setia ini dalam hawa nafsu daging dulu. Apalagi kita menyembah yang tidak benar. Apalagi kita erpengguru ras itu, apa namanya, sama dukun misalnya. Wah, itu udah luar biasa lagi tuh. Itu mendukakan roh Tuhan ya, itu menghujat roh Allah itu ya. Jadi ketidaksetiaan itu pun banyak tingkatnya, tingkat rendah, tingkat sedang, tingkat tinggi, tapi itu sama di hadapan Tuhan. Ya, itu sama di hadapan Tuhan. Ketidaksetiaan itu sama, Tuhan tidak suka. Itu bobotnya, ya. Jadi, itu adalah tadi di dalam kita membahas soal nomor 1, diskusi kita. Ada yang masih mau menambahkan di nomor 1 ini? Kalau ada, buka mute-nya. Oh, kami lihat nggak ada ya. Semua kita menunduk, berarti nggak ada yang mau menjawab. Kita lanjut ke nomor 2. Nah, kai si perlu sitingkatken guna ncidahken kesetianta man Dibata subuk secara pribadi bage pe i bas perpulungenta, sitekadken gelah banci silakoken i bas geluhta masing-masing. Nah, tadi di soal nomor 1 kita sudah berbicara tentang ketidaksetiaan. Ketidaksetiaan sama dengan berjinah atau erlua-lua di hadapan Tuhan. Kalau begitu, kai si perlu sitingkatken guna ncidahken kesetianta man Dibata subuk secara pribadi bage pe i bas perpulungen? Ternyata i bas perpulungen juga ada nggak setia ya. Jadi apa yang perlu kita tingkatkan, nina? Jadi di sini kami melihat ada Karo ya, orang tua, Saitun, Karo, Grace. Jadi adi sieteh ndai bahwa kita nggak setia, Karo, gundari penungkunenna, jadi kai nge ndai si perlu sitingkatken guna ncidahken kesetianta man Dibata? Perlu ntah lang sitingkatken? Adi perlu, kai nge nda sibahan? Bage ia kira-kira penungkunenna, Karo. Silakan, Karo. Bujur, aku lo kueteh enda kedisen ya, secara pribadi nanga disungkun enda min, tapi maka perlulah sitingkatken, kinirsadanlah lebih si perluna sitingkatken, maka i bas kita enggo leben iperimaken Dibata gelarna kita ku doni enda, maka kita maka tetap setia man bana nina tandai. Tapi ya, i bas kesetian enda susah ngerana kenca ita gampang ngataken kesetian, setia aku nina, tapi ndalankenca susah. Jadi, perlu sitingkatken ya kiniteruken rukur. Kita mbue nge ndai erbagena kita nggeluh enda, mbue perbeben si ihadapi kita, tapi kita enggo itebus Dibata, kita alu mahal darehna. Tapi la lit dalanta maka la maka ncidahken kesetian man bana, mbue kal perbeben nggeluh si man hadapenta bas doni enda, tapi ya, kita enggo selamatken Tuhan, jadi kita harus setia man bana, sitingkatken maka keteruken rukur. Melala erbage-bagena memang perbeben-perbeben, tapi uga e erbanca kita maka la setia man Dibata, i bas perpulungenta bage pe bas geluhta. Lalap nge enda lit perbeben bas geluhta, tapi kita, ya, uga kita harus, bagenda kita harus mengatakan kita maka banci tingkatken, kita ikut pulung, perpulungen PJJ, ku gereja, bas kita Moria, ikut kita pulung Moria. I je banci, yes, je kita banci erlajar. Erlajar kita uga kesetianta. Jadi, ka nge dalanta kita maka la banci turun bagi kita gundari enda, adina ku gereja kita umpamana tah per-PJJ ndauh. Adina ku rumah-rumah, tah lit halangen tah kai. Tapi adi bagenda Zoom ko kap kai dalanta maka la ita lit pulung. Jadi ita i bas persadan tetap pulung bage banci sitingkatken maka kita kesetianta man Tuhan, janah bage pe banci ka gelarna ncidahken kesetianta, tidak bas perpulungen bage pe erkiniteken. Adi tek gia ningen aku, ningen la ngadi, adi labo perlu gelarna kita jumpa ras teman bagena sidahen bagena, malah labo lit bagi sitingkatken i bas kinitekenta, adi labo ita lit pulung. Lang kerina nge ita mbue perbeben si man hadapenkenta, kerincuhen daging ningen ah ndai. Lit nge usur sitek-sitek, tapi ula erbanca kita maka la pulung ras perpulungenta, PJJ-nta, bagi kita Moria, ula ita la pulung bas Moria. Jadi sitingkatken perpulungenta, gelarna kerincuhen dagingta pe ula ia sipejangjang. Nah, la te ku tedeh renen kalak, la segak kita renen kalak e, erbanca kita la reh. Malah labo gelarna jelma si teta segat e gelarna si man hadapenta, Dibata nge si man pujinta. Jadi kita jumpa kita ras teman, cidah, teridah maka kesetianta man Dibata. Jadi i bas kinirsadanta, ya, si uga pana pe ia perbebenta, si uga pana pe gelarna kurang siakap tengtengna, ya, kita sendiri pe mola tengteng siakap banta, apalagi kalak si deban. Jadi ula erkiteken e kita maka la pulung, melala alas-alasen, tah ae, melala alasen tah, ya, aku la sempat lah, ah lah, ya. Maka banci tingkatken bas kinisetianta bas pribadi bagi perpulungen, sicidahkenlah ayonta. Perpulungen, PJJ, tah i ja gia. Aku pe labo erkiteken beluhna aku, tapi kuikut-ikut nge usur la ngadi. PJ kuikut-ikut, Moria la kuikut-ikut. Bage labo erkiteken beluhku, tapi em erkiteken, ya, memang kita enggo iselamatken Tuhan, maka kita pe tetap belajar setia kita man baNa. Jadi kita si uga pana pe jelma mbue erbagena, tapi labo maka kita tersegat kal kita reh jelma e ka erbanca kita la dalanta la pulung, la setia man Tuhan. Maka kita segat sesada kalak, aku kuidah sada dah, aku labo tek pepulung ateta kan. Lit nge kerina si kurangna kita nggeluh ende, labo ise pe sempurna. Tapi i bas la sempurna enda kita kerina maka belajar kita maka sitingkatken perpulungenta, kinirehenta, gelar kinirehenta pe la ngadi pulung, em tandana kita maka sicidahken kesetianta man Tuhan, kesetia bas perpulungen jabu-jabunta bage pe Moria, bage pe kerina bas si debanna. Bage nge aku cubeloh, Om Moderator, bujur. Iya. Bujur, Karo. Luar biasa ya jawaban Karo enda. Nina, kai si perlu sitingkatken? Ya, perlulah sitingkatken secara pribadi. Meteruk ukur kita, nina Karo ndai, ya. Meteruk ukurta, maksudnya itu karakter kita diubah. Ya, sehingga adi karakterta, meteruk ukurta enggo banci kita merubah karakterta, i bas perpulungen pe otomatis perban, adi bas perpulungen enda, e me ukur. Adi la bagi ukurta, 1001 alasan banci sibahan maka kita la reh. Adi la arah ukurta. Tapi adi arah ukurta, uga kal pe sibukna. Ya, pasti kita reh perban arah ukurta. Jadi, harus ditingkatkan melalui kita berubah dulu cara berpikir, hati kita, kita ubah, kita tata, ya. sehingga kita memiliki hikmat, memiliki karakter yang baik, perlu siakap. Akhirnya kita mendapat suatu perasaan bahwa aku perlu pulung. Sehingga kita datang, labo reh aku Bagi ningku ndai, adi arah ukurta uga kal pe kita sibukna si inget, ya, amin pe bas dalan reh ngen kita. Amin pe kita sambil erdahin, bagi kata Karo ndai, adi jum nge, ma bage, ya kan? Jadi itu. Jadi perlu nggak sitingkatkan? Perlu, ya, bagi nina Morianta Saitun. Perlu sitingkatkan nina. Gelahna kita semakin setia kepada Tuhan. Adi la kita pulung, kuakap kesetiaanta si sitik e pe urak nge. Ya, menurutku gitu loh. Yang kesetiaan kita yang sedikit itu, kalau kita nggak datang ke perpulungan Tuhan, e pe pagi banci urak, piah enggo riahen siakap i darat. Nah, jadi kita lanjut ya, masih pertanyaan nomor 2, kai si perlu sitingkatken guna ncidahken kesetianta man Dibata subuk secara pribadi bage pe i bas perpulungen. Ndai Moria Saitun gundari lit, Mamre Saitun. Man kam, turangku kami Bulang Kasih, mungkin kam banci tambahindu, persilaken kami. Bujur, selamat malam. Begi sora kami. Selamat malam. Begi, begi. Arti kata setia e mekap dapat dipercayai untuk melakukan sesuatu. E lebe adi si kutangkap lebe arti setia, dapat melakukan sesuatu dengan baik. Jadi, kai si perlu sitingkatken guna ncidahken kesetianta? Adi nina Karo ndai perlu. Adi ningku lebih tegas lagi, bukanna perlu lagi, harus. Harus sitingkatken kesetianta man Tuhan. Adi la kita setia man Tuhan, kepada siapa lagi kita setia? Kita kadang-kadang lebih setia kepada teman-teman kita. Ih, aku bapa si anu ndai mehuli kal man bangku, e maka aku pe ia mehuli ku man bana. Nande si anu ndai mehuli man bangku, e maka aku pe mehuli ku man bana. Jadi, adi bapa si anu, nande si anu mehuli banna man banta, adi Bapanta si di Surga banna mehuli man banta, engkai maka la siban mehuli? Jadi, i ja gundari sibahan posisi Dibata? Berarti enggo lebih rendah posisi Dibata siban daripada teman-temanta ndai. Jadi, adi sinen, i bas ogenta ndai, bas bahasa Indonesia, atau kamu berdoa juga tetapi kamu tidak menerima apa-apa. Kamu tidak menerima apa-apa. Oleh karena kita tidak menerima apa-apa, kita tidak setia. Bas kita ngalo e nce kita beluh ngatakan setia, tapi itu juga enggak. Bagaimana orang yang 10 orang sakit kusta disembuhkan Tuhan, hanya satu orang yang mengucap syukur, itu pun bukan orang Kristen, adalah orang Samaria. Di mana yang kesembilan tadi? Kan mereka sudah disembuhkan, kata Tuhan. Jadi bagaimana kita setia? Jadi inilah yang kita, kalau aku bilang ini harus ditingkatkan kesetiaan kita kepada Tuhan. Ya, kan lebih, kan jelas dibikin. Oleh karena dia setia, kita tidak setia. Tuhan itu setia karena Dia tidak bisa membohongi dirinya. Kalau kita sering membohongi diri kita, berkaitan dengan pertanyaan nomor 1 tadi. Jadi, keinginan-keinginan daging itu, keinginan-keinginan daging itu membuat kita tidak setia. Tetapi uga ninta. Apakah kita setia i bas melala pasu-pasu Tuhan saja? Atau i bas melala pasu-pasu Tuhan e pe banci kang kita la setia? Ini memang suatu bagi kata Karo ndai, ngataken canca menukah, tapi melaksanakan sangat susah sekali. Jadi bagaimana kita menepati janji-janji Tuhan itu? Tuhan itu setia. Bagaimana Dia setia? Setia di dalam penderitaan. Adi banci min Tuhan cawan e lewat i bas aku nari, tapi peratenNdu jahit. Itu Dia setia. Setia Dia menanggung penderitaan itu. Jadi adi kuakap kita harus meningkatkan kesetiaan kita kepada Tuhan. Sebab reh nina Dibata man banta, "Carilah dahulu kerajaan Allah dan kebenaran-Nya, maka semuanya akan ditambahkan." Adi sidarami suruh Tuhan, berarti kita setia. Adi rajin kita ku bas PJJ, berarti lit sidatken je hal-hal si mehuli. Adi kita ku PJJ, la mungkin je hal-hal si la mehuli. Pasti si mehuli je sidat kerna kata Dibata. Bujur, moderator. Iya, bujur, man kam Bulang Kasih. Luar biasa ya. Jadi kalau tadi Karo katakan kita meningkatkan kesetiaan, Mamre Saitun Bulang Kasih menyatakan harus, ya, harus setia. Nah, coba kita introspeksi diri kita pribadi lepas pribadi. Apakah kita sudah setia? Setia ini bukan karena kita kelihatan wajah kita di Zoom ini aja loh. Kesetiaan kepada Tuhan bukan sebatas kita hadir PJJ. Walaupun tadi kami bilang kita PJJ Kolose yang rajin itu mungkin sekitar 30% saja dari semua kita anggota Kolose. Tapi coba kita introspeksi diri kita yang sudah rajin. Apakah kita sudah setia kepada Tuhan? Setia saat teduh kita, setia waktu doa kita, setia kita di dalam pikiran kita, setia kita memperhatikan sesama kita. Apakah kita sudah setia? Kalau belum setia, bagi nina Mamre Saitun, Bulang Kasih ndai, yuk, kita PJJ malam ini diingatkan kembali, ya. Kita diingatkan dengan tema setia man Dibata. Orang yang tidak setia kepada Tuhan itu di hadapan Tuhan seperti orang penjinah. Tidak mendapat bagian. Tetapi Tuhan senang melihat orang yang setia. Tuhan senang melihat orang yang patuh. Adi kita patuh man Dibata, Tuhan berkenan kepada kita. Ya. Masalah doa kita dijawab atau tidak dijawab, kalau Tuhan berkenan kepada kita, apa masalahnya? Tak selalu Tuhan menjawab doa. Kadang Tuhan jawab ya, kadang Tuhan jawab tidak, kadang Tuhan jawab tunggu dulu. Kan seperti itu. Ya. Nah, jadi inilah dua diskusi kita sangat luar biasa. Kenapa orang Kristen megati la setia? Dan apa yang perlu ditingkatkan? Tadi kita sudah banyak membahas, ya. Banyak hal yang membuat kita tidak setia. Tawaran dunia ini, ya, karena aku tidak senang kepada temanku, maka aku tidak hadir, membuat aku tidak setia. Kalau tadi Bulang Kasih bilang, "Wah, kita hanya senang kalau di situ ada yang menyenangkan hati kita," atau kita setia kepada orang yang berbuat baik kepada kita melebihi Tuhan, ya. Ya, seperti itu. Jadi, tidak, mungkin malam hari ini Moderamen mengajak kita, kita untuk introspeksi diri, apakah kita sudah setia? Kalau belum kita, mari kita kembali setia kepada Tuhan. Akal pikiran kita, kita curahkan untuk kemuliaan Tuhan. Mari kita jalin kembali hubungan kita dengan Tuhan saat teduh kita, waktu doa kita, kita jalin hubungan kembali dengan Tuhan, sehingga semua masalah-masalah kehadiran itu hanya mengikutinya saja. Ya, jadi itulah dia, diskusi kita tadi ada dua. Sekarang kami membuka, siapapun kita boleh menjawab atau mau sharing atau mau nuriken penggejapenna, kami berikan waktu. Ise pe kita lanai isuruh kami, ise pe kita ipersilaken kami. Silakan. Buka mute-nya kalau ada yang mau nuriken penggejapenna, entah mau menjawab diskusi enda. Buka mute-ndu. Silahkan. Karo kasih, mau nambah turangku. Kami sedikit mau nambah, ya. Silakan, Karo. Silahkan. Jadi, untuk meningkatkan kesetiaan kita kepada Tuhan, pertama-tama harus kita memiliki hubungan dengan Tuhan. Melalui hubungan dengan Tuhan itulah kita bisa setia, karena melalui hubungan kita itulah kita ditegur, diingatkan oleh Tuhan itu supaya kita takut akan Tuhan. Kalau kita takut akan Tuhan, kita lanai bo rubah ate, lanai bo sijan-janan, lanai melakukan yang tidak benar di hadapan Tuhan. Karena hubungan itu adalah yang diinginkan Tuhan. Ya, jadi, melalui hubungan itulah kita dibenarkan, diubahkan segala sesuatunya. Ya. Jadi biarlah di dalam hubungan kita dengan Tuhan itu, hidup kita pun memuliakan nama-Nya. Kalau kita tidak memiliki hubungan pribadi dengan Tuhan, bagaimana kita tahu apa arti hidup? Apa arti seorang Kristen? Apa memang kita dari kecil Kristen, tapi Kristen tanpa pertobatan tidak akan dapat masuk kerajaan surga. Dan Kristen tanpa kekudusan tidak akan masuk dalam kerajaan surga. Jadi kita harus kudus dulu. Melalui kekudusan itu, melalui persekutuan kita dengan Tuhan dan tidak melakukan lagi yang tidak benar di hadapan Tuhan. Jadi, upah dosa adalah maut, katanya, kan. Jadi, apa yang kita tabur, itu yang kita tuai, ya. Upah dosa itu adalah maut. Jadi, setiap perbuatan-perbuatan dosa itu pasti ada upahnya, ya, ada upahnya. Jadi, hati-hatilah. Tapi kalau kita setia kepada Bapa, kalaupun kita memiliki ini, memiliki pergumulan yang ini, kita sudah mengerti akan hal itu. Itu semuanya mendatangkan kebaikanku. Jadi, kalau kita tidak mengenal akan itu, kita akan jauh daripada Tuhan. Karena nggak mengerti apa yang diinginkan Tuhan dalam hidup kita. Karena hidup ini bukan, nggak ada yang nggak ada masalah. Tapi kita memiliki masalah juga, itu membuat kita lebih dekat lagi. Karena kita mengerti akan rencana Tuhan dalam hidup kita. Karena kita tahu rancangannya bukan rancangan kejahatan, tapi rancangan damai sejahtera. Jadi apa yang diinginkan, diizinkan Tuhan dalam kehidupan kita, membuat kita lebih dekat lagi, bukan meninggalkan Dia, tetapi tetap setia kepada Dia. Bujur. Ya, bujur Karo, luar biasa ya. Jadi kita harus menjalin hubungan yang erat lagi dengan Tuhan. Ya, seperti sepasang kekasih aja ya. Kalau semakin dia punya hubungan yang baik, itu kan pasti saling merindukan, saling kangen, ya. Begitu juga dengan Tuhan. Tapi kalau kita sudah menjauh dengan Tuhan, hubungan kita, wah, lama-lama kita bisa putus hubungan, ya. Kalau udah putus hubungan, kalau putus hubungan dengan manusia sih masih ada tempat. Tapi kalau kita putus hubungan dengan Tuhan, wih, ke mana kita? Ya, ya. Jadi seperti kata Karo, benar, kita harus menjalin hubungan. Bagaimana kita menjalin hubungan dengan Tuhan? Yang seperti kami katakan, mari kita atur lagi waktu kita berhubungan dengan Tuhan, waktu doa kita, doa khusus kita, ya, waktu saat teduh kita, baca Alkitab, karena di situ Tuhan berkata di dalam firman, ya, di situ Tuhan, kita bilang, "Tuhan, kapan ya Kau berbicara?" Ya, nggak pernah Dia berbicara kalau kita tidak membaca. Mari kita baca Alkitab. Ya, dengan kita membaca Alkitab, saat teduh kita, Saat doa pribadi kita, doa keluarga kita, di situ kita menjalin hubungan dengan Tuhan. Kalau kita setia menjalin hubungan dengan Tuhan, wow, Tuhan pasti memberkati. Artinya, ya, kadang kita memberkati ningen e sen ngenca sieteh bage. Labo, ya. Ya, bagaimanapun kita hadapi, kalau Tuhan bersama dengan kita, bagaimanapun apa nih, beratnya kehidupan, kalau Tuhan di pihak kita, kita nggak takut. Itulah berkat daripada Tuhan. Ya, siapa yang mau berbicara? Masih ada? Masih ada yang mau? Biring, mau bicara Biring? Biring Paguh? Ya. Silakan, Biring. Biring kita lalap, Ting. Bukan tadi Biring mau bicara, kubegi ndai sorana arah HP-ndu. Oh, bolang nge ngerana. Ya, kai kin ndai. Lo kutoh pe kai kin ndai ya. Oh. Kai si perlu sitingkatken guna ncidahken kesetianta man Dibata subuk secara pribadi. Mungkin adi secara pribadi nina, ya. Kuakap adi kita kalak Kristen, pedah sepuluh e pe lit nge kuakap kerina je silakuken, kuakap mungkin je pe enggo melit adina kita kalak Kristen ma enggo lit bas pedah sepuluh. E gia si inget janah silakoken kuakap, ya, mungkin adi secara manusia labo kuakap kita ngenilai se, Dibata lah ngenilai se perbahanenta. Cuman adi secara perpulungen nina, ya, bagi kata si perlebe ndai, ya, adina erpejeje, adi hari Minggu, adi kalak Kristen kita, ya, hari Minggu. Cuman adi aku kuncina kuakap arah perbahanen nge enda kuakap. Adi pengerana gampang nina, mungkin adi menurut aku perbahanen nge enda kuakap si pentingna. Ya, bage, Ting, bujur. Iya, bujur, enggo pas irangkum Biring Paguh, ya. Jadi, 10 pedah Dibata, si inget, silakoken, ena ia kuncina, silakoken. Jadi, 10 pedah Dibata enda i bas Perjanjian Baru enggo jadi, "Kasihilah Tuhan Allahmu dengan segenap hatimu, dengan segenap akal budimu, dan kasihilah sesamamu manusia." Enda si inget, enda silakoken. Silakoken, labo hanya ngerana nina Biring ndai, em pas, ya. Bujur Biring, e gia lit ateta denga si ateta ngerana, masih diberi kesempatan sekali lagi. Siapa yang mau berbicara masih diberi kesempatan, buka mute-nya, yuk. Kalau nggak ada lagi, kita serahkan kepada pembimbingta. Masih ada yang mau berbicara? Baik, kami melihat tidak ada yang membuka mute-nya, berarti diskusi kita sudah selesai. Kita serahkan kepada pembimbing kita. Pembimbing kita adalah orang yang diutus oleh Tuhan di dalam menyampaikan firman Tuhannya di dalam PJJ kita malam hari ini. Sebelum kita serahkan kepada pembimbing kita, man kam, peran kami host, mari siangkat sada pujin. Silahkan, permen. Kam kusembah, ulu tua, ajar aku megelar, la nurihi pujin kami dalam perngadi-ngadi. Lias keleng atendu, jujurkenndu man bangku. Teguh pagulah terundu, kuasa Ya, man kam pertua, dipersilakan untuk membawakan bimbingannya. Bujur, moderator. Syalom ras mejuah-juah man banta kerina jemaat PJJ Kolose. Ya. Syalom, mejuah-juah. Ya. Pengarapen kal kami maka kita tetap setia mengikuti PJJ kita sampai akhir. Ya, jadi sikataken bujur man Tuhan, i bas PJJ-nta sendah, enggo radu ras kita ndai mbuat bagian, tuan rumah pe enggo nuriken, ngogeken kata Dibata, bage pe enggo nuriken penggejapen. Terlebih-lebih i bas berngi sendah, tuan rumah MK pertuanta Matius Purba. Ndai enggo ituriken Nora man banta kerna penggejapenna. Ras kita pe ndai kerina i bas diskusi enggo mbuat bagian. Ya, jadi sebagai ogenta i bas berngi sendah, emkap ibuat i bas Jakup 4 ayat 1 seh 6, temanta sendah emkap setia man Dibata. Enda merupakan GBP, tata nilai, tah pe kesetiaan. Adi ngerana kita kerna setia man Dibata, adi si oge i bas Alkitab, adi kami si terkesan kal lit telu tokoh tah pe telu tokoh i bas Alkitab si sangat kal berkesan man kami, si kesetiaanna man Dibata sitik pe la iraguken. Ise ia? Si pertama emkap Abraham. Ijanjiken Dibata man Abraham kerna taneh perjanjian rikut ras keturunen si meribu-ribu. Nah, seh i bas usia Abraham 99 tahun, i je maka igenapi Tuhan janjina. Nah, jadi i bas proses e kuga Abraham tetap setia, tetap tek man Tuhan bahwa janjina akan terpenuhi. Nah, jadi adi sidah kisah Abraham, tuhu-tuhu Abraham menjadi bapa orang percaya, nterem sinusurna seh genduari. Enda janji Tuhan. Si peduaken banci ka sinen emkap tokoh kerna Ayub. Nah, Ayub pe seorang yang setia kepada Tuhan. Ia pe siidah kuga perjalanen iman percayana, kesetianna man Tuhan, sampai-sampai kerina si lit bas ia ikernepken percobaan yang datang, tetapi tidak mengurangi sedikit pun iman percayanya kepada Tuhan, sehingga pada akhirnya Tuhan lipat gandakan semua apa yang menjadi milik Ayub. Nah, em bukti kesetiaan. Si terakhir, si berkesan man kami emkap kerna Yusuf. Nah, Yusuf pe emkap seorang yang setia kepada Tuhan, selalu mengharap, di dalam hidupnya selalu mengandalkan Tuhan, erpenungkunen ia man Tuhan. Maka sidah ka pe kerna kisah Yusuf enda, kuga ia mengalami, mulai arah idayaken, ia ifitnah, ia ipenjarakan. Nah, pada akhirnya Tuhan memberikan dia menjadi orang nomor dua di Mesir. Enda kira-kira hadiah tah pe banci sijadiken contoh tokoh Alkitab i bas kita ndalani, ntah pe kita i bas melihat orang yang setia. Nah, jadi adi masuk kita ku bas ogenta berngi sendah emkap kerna Jakup, Jakup enda erban surat enda man kalak Jahudi sini berdomisili di luar arah Palestina. Nah, jadi kalak Jahudi si enggo tek man Yesus, artina ia enggo si mengakuken iman percayana man Yesus. Nah, jadi surat enda ibereken emkap i bas pemahamen, nah, i bas masa-masa pembarken berita pekabaren Injil, nah, i bas jaman rasul enda, maka terjadi i je mbue pemahamen-pemahamen. Nah, pemahamen enda si paling menonjol, emkap siidah maka kalak Jahudi enda merasa ia orang yang paling, ia merasa orang yang paling berharga, tah pe ia banci kataken memiliki kelas istimewa. Nah, jadi adi i bas oratenta berngi sendah, banci jenda ikelompokken emkap kerna kalak si menghambaken hawa nafsu, keinginan daging, sura-sura daging. E me kelompok si nterem idah Yakup kerna kalak Jahudi si enggo mengakuken imanna man Yesus, tapi perbahanenna, penggejapenna, bagem penggejapenna. Ia menganggap, ia mendahulukan keinginan dagingna, merasa egona yang paling tinggi. Nah, si peduaken sebagian kelompok, ia memang benar-benar merasakan bahwa ia menjadi hamba Allah. Jadi ia menghambakan dirinya, jadi menganggap Dibata me sini nentuken kerina si terjadi i bas kegeluhenna. Maka ia labo mengandalken kepintarenna, kebayakenna, kedudukenna, bagem ia perbedaan antara kalak sini menghambakan hawa nafsu tah pe keinginan daging dibanding dengan kalak sini sebagian tek bahwa memang kita enda harus mengendesken diri kita man Tuhan i bas situasi kai pe kegeluhenta. Nah, banci ndai sidah ndai maka i bas kehidupenta segendari, adi i bas keadaan normal, okelah, ya kan? Nah, banyak orang yang siidah, orang yang sungguh-sungguh melayani Tuhan. Ya, adi pelayan Tuhan kin ndai. Adi orang yang memang menjadi udah percaya kepada Tuhan, mengikuti apa yang Tuhan kehendaki, sesuai yang ada di firman Tuhan. Adi kehidupenna memang bagus. Nah, tapi i ja adi reh kenca percuban, jem kap si banyak sekali siidah orang-orang tidak melakukan kehendak apa yang diinginkan Tuhan. Jadi adi sinen ndai i bas ayat 1 ngasa-ngasa seh ayat 4. Nah, jadi jenda me teridah kuga terjadi perjengilen, kuga terjadi perubaten, kuga sampai terjadi pembunuhan. Nah, pembunuhan karakter bahkan sampai pembunuhan fisik. Adi sura-sura la tersehi. Nah, enda me keinginan daging ndai. I ja ate nembeh nandangi kalak sini memang, ya, mungkin saja la bagi ukur. Nah, ibaratna, nah, mungkin tah beluhen nge min ndai kita contohna. Tapi sikapen geluh kalak bage. Jadi la terterima kita. Nah, jadi kuga, jadi timbul rasa benci, timbul rasa cemburu. Nah, itu yang membuat manusia itu tadi jatuh ke dalam dosa. E makana ikataken i bas Jakup enda iturikenna kalak sini menjadi hamba hawa nafsu, imbangna Dibata, Dibata imbangna. Kalak sini merasa dia yang paling pintar, dia yang paling hebat, sementara orang tidak lagi menjadi, ianggapna enggo la lit kai pe pemeteh kalak, bage kira-kira. Ia saja kapna si beluh. Adi sinen bas gundari konteks politik ndai enggo ndai ituriken, maka kan kita lihat sekarang ada yang selalu aja menghujat presiden kan. Kai pe ban presiden dihujat terus, kai pe ban presiden, ia tidak pernah memberikan nilai positif. Ah, enda me kira-kira ciri-ciri sini menghambakan nafsuna ndai, hawa nafsuna ndai. Bage ia. Jadi ia ngenca akapna benar, ia ngenca akapna si beluh. Nah, jadi kalak si bagenda jelas kal i bas berngi si sendah, maka ia adalah imbang Dibata. Nah, jadi kuga kin seharusna kalak Kristen? Nah, kalak Kristen sini ngena ate Dibata, e maka bagi doa. doa Yesus. Doa Yesus i Taman Getsemane, "Biarlah kehendak-Mu yang terjadi di dalam hidupku." Bage pertoton, makana ibegiken Dibata, bage me si ngena ate Dibata. Labo peratenta si utamaken, labo sura-suranta ipejangjang man Dibata. Tapi biarlah kehendak Tuhan yang terjadi di dalam hidup kita. Jadi, enda me ia sini menjadi garis merahna iakap kami kerna surat Jakup enda sini ipesehna man kalak Jahudi i luar Palestina. Jadi, gelah min kalak enda kembali sadar, kembali bertobat, maka ula ia menjadi mengandalkan i bas kegeluhenna, berprinsip dalam hidupna untuk menjadi hamba hawa nafsu, keinginan dagingna ngenca ipejangjang tanpa memuliakan Tuhan. Nah, engkai maka banci bage? Nah, banci sinen kuga kerna Tuhan, nah, Tuhan Allah kita itu adalah Allah yang percimberu. Nah, ibanci sinen i bas Keluaran 34 ayat 14, i bas Ulangen 4 ayat 24, i bas Keluaran 24 ayat 5, je teridah maka adina Allah itu cemburu, nandangi kita, perbahan kasihna, perbahan kelengna ate Tuhan. Artina igetukna sitik, nggelahna kita bertobat kembali. Sebabna cinta Tuhan man manusia, man kita kerina seh asa gundari tidak pernah berubah. Em tersurat i bas Alkitab. Sitik pe la berubah. Beda ras cemburu manusia. Nah, adi cemburu manusia nandangi manusia, la kencang bagi ukurna berubah jadi benci. Adi enggo ka benci, naik tingkatenna menjadi pembunuhan. Bage me ia kejamna cemburu si lit i bas manusia. Nah, jadi maka berngi si sendah enda kata persinget man banta kerina, nggelahna kita sebagai kalak sini enggo iselamatken Tuhan melalui kasih-Nya, melalui cinta kasih-Nya. Yesus iutusna reh ku doni enda guna nyelamatken kita. Nah, itu bukti kesetiaan Tuhan yang tidak pernah berubah sedikit pun. Sitik pe la atena kita bene. Nah, bagi kita manusia ndai, nah, bicara kita cemburu tani, cemburu tanda cinta manusia, em sini berbeda. Nah, bagi si kataken ndai, begitu besarnya, adi kita cinta hawa nafsu ndai, iandingken seh ku kalak sini erlua-lua, najis. Adi enggo bagenda jelmana, lanai lit inganna i bas kiniulin Dibata, lanai lit inganna. Enda enggo harus ia ihukum bas neraka. Bagem adina enggo ia masuk kategori menjadikan hawa nafsu jadi gelemen i bas kegeluhenna. Bagenda me ia. Nah, jadi, i bas berngi sendah, adi kerna surat Jakup enda ndai, maka kita kembali diingatkan, diingatkan kuga kasih setia Tuhan man kita manusia enggo ituduhkenNa, maka kita pe ipindo guna mbuktiken i bas kegeluhenta, nggelah kita pe tetap setia. Nah, nggelah kai sini ijanjiken Tuhan, keselamatan itu benar-benar akan kita terima. Nah, jadi enda me ia kira-kira banci tambahken kami i bas penungkunen ndai lit dua, kai nge si banci kalak Kristen megati la setia i bas kiniteken man Dibata? Nah, tentu enda jawapenna emkap adi sura-sura manusia la tersehi. Em banci menimbulkan la bagi ukur. Adi la bagi ukur e, adi la kin kita bagi pertotonta ndai, "Kehendak-Mulah yang terjadi di dalam hidupku," ai kuga pe kita enggo masuk ku bas hal-hal sini jadi perubaten, jadi perjengilen, baik i tengah keluarga, baik i tengah-tengah gereja. Lanai banci kita melayani alu bagi si niarapken Tuhan. Nah, bage ka pe penungkunen si peduaken, kai si perlu sitingkatken guna ncidahken kesetian man Dibata subuk secara pribadi bage pe bas perpulungenta, tekadta gelah banci silakoken i bas geluhta masing-masing. Nah, enda kembalilah kita, kembalikan, kembalilah kita emkap guna mematuhi, merasaken kuga kita enggo iselamatken Tuhan. Jadi, adi enggo kita merasaken kesetian Tuhan sini enggo nyelamatken kita, nah, tentu kita pe lanai lit bas kita guna meninggikan ego kita ataupun kita menghambakan hawa nafsu ndai. Nah, tentu arah bage tentu, ya, artina semakin semangat kita guna ngorati Kata Dibata, i bas jabunta pe semakin harmonis, i bas perpulungenta PJJ-nta pun semakin teridah kasih itu, bage pe i bas gereja semakin teridah, labo hanya kata-kata, tapi teridah ke arah perbahanen. Sada ilustrasi si terakhir iban kami, emkap sekalak kontraktor, lit anak buahna sini memang ikelengina ras enggo ndekah erdahin ras ia. Nah, jadi perban enggo ndekah ia erdahin ras ia, ras mungkin enggo me enda seh waktuna ia ndarat, reh nina anak buahna ndai, "Bage dekahna aku erdahin ras bos enda, kai suruhna enggo kulakoken alu tutus, kai pe enggo kudahiken dahina alu mehuli, enggo kukeriken pemetehku guna berkarya semenjak aku erdahin ras ia. Nah, tapi pendapatanku begena-begena ngenca," nina bas ukurna. Jadi, reh ukurna ilat i bas usia-usiana si enggo nandangi pensiun. E maka menghadap ia man kontraktor ndai, "Pak, saya mau keluar, saya mau resign dari perusahaan ini." "Kenapa?" "Ya, karena saya sudah begitu lama, Pak, kerja sama Bapak, sudah waktunya saya untuk resign." Reh nina bosna ndai, "Labo min ateku denga kam resign, tapi adi bage kal pemindonndu labo dalih, enda sadana si langa dung, tapi tolong enda dungindu lebe ngelahna banci selesai keri dahinndu." Alu merasa jengkel, e makana, "Adi bage nindu bagem, ntah kukerjaken." Nah, tapi perbahanken kejengkel, idahikenna me rumah si terakhir si nisuruh bosna ndai dengan membuat rumah asal-asalan, la bagi ukur, bahanna pe bahan asal-asalen. Selama enda ia menciptakan bangun rumah si cukup bagus, ras cukup kuat, ras cukup indah. Jadi, enda ndai enggo banna asal-asalen perbahanken enggo lanai bage bas ukurna, lanai ia setia man bosna ndai. Ibanna rumah ndai asal-asalan ras bahanna pe asal-asalan seh dung, berekenna kuncina man bosna ndai. "Ini, Pak, sudah selesai rumah yang Bapak pesan, yang satu lagi sudah selesai saya kerjakan, maka saya mau resign. Terima kasih, Pak," nina. Reh nina bosna ndai, "Ban bage dekahna kam erdahin ras aku, ras kam pe sedekah erdahin ras aku, labo lit sitik pe masalahndu, kam pe erdahin alu tutus, maka rumah si terakhir enda ndai kubereken hadiah man bandu, gelahna enda me tanda keleng ateku ras tanda kesetianndu selama enda man bangku," nina. Rempet tangis ia, erkite-kiteken keleng bosna ndai man bana begitu besar si la igejapkenna, tapi ia di akhir enggo lanai ia tutus, lanai setia ia ndalanken tugasna, maka em ialokenna. Jadi mungkin enda me ia sebagai kata penutup, ya, i bas kita pe ngikuti Kata Dibata, kita mungkin nenari enggo me kita ersada radu ras guna muji Tuhan i bas kegeluhenta. Jadi i bas berngi enda kita ipersinget gelah tetap setia, gelah kai si enggo ijanjiken Dibata keselamaten man banta, la erleka i bas kita, tapi banci sialoken. Bujur Tuhan si masu-masu. Ya, bujur, Pertua, i bas pelayanenndu jadi pembimbing i bas PJJ-nta berngi enda. Jadi, gundari kita masuk ku persembahen, enca dung persembahen, makana kita doa syafaat. Kari yang membawa doa syafaat pertama, e mekap Nande Nike. Tapi i jenda, untuk tuan rumah kita Kamis depan, e mekap Robi Barus, ya. Robi Barus, mungkin Biring bisa ditanyakan Biring, siap enggak dia, Robi Barus? Untuk tuan rumah PJJ minggu depan, e mekap Robi Barus. Erdahin denga ia, Biring? Ia enggo termasuk PJJ, ia ntah? Ia enggo masuk, ia enggo masuk anak perana. Gimana, Ting? Oh. Permata pe termasuk tuan rumah, Biring. Permata pe lit nge tegunna jadi tuan rumah. Oh, iya. Gimana ya? Oh, adi bage kari sungkun kami via telepon aja, Biring. Iya, iya. Kam aja langsung, baik. Ting. Yuk. Baik, baik, baik. Oke. Jadi, gundari kita masuk ke persembahan, langsung ke doa syafaat. Kira-kira masih ada nggak yang mau kita doakan, doa tambahan? Pertua mungkin tambahin dulu, Pak, kami ndai catat kenca tentang kebaktian Padangta 28 September. 28 September, untuk kebaktian Padang kita. Tambahin dulu ya, Pertua. Dari kita ada yang mau ditambahkan? Tadi doa syafaat sudah kami share di grup PJJ Kolose. Lit denga ateta si man tambahen? Baik, nan kami jenda la lit idah kami si atena ngerana untuk menambahkan, e makana gundari seh paksana kita pepulung persembahenta lanjut doa syafaat, Nande Nike kari perlebe, maka Pertua, ya Pertua ya. Baik, perpulungen si kelengi Tuhan, gundari si pepulung me persembahenta, man kam host kami, babaindu i bas puji-pujinta. Ise kin kami enda, o Bapa, maka kami ngasup mere bandu? Labo ban gagah kami, o Bapa, lako mere man bandu. Kai pe si lit i bas kami, o Bapa, e kap bekas pemerendu man kami. E me sada bagin, Bapa, ipersembahken kami. Ngataken bujur kami man bandu, arah persembahen kami enda. Aloken ras ipasu-pasundu, terpujilah gelarNdu. Kai pe si lit i bas kami, o Bapa, e kap bekas pemerendu man kami. Enda sada bagin, Bapa, seh me kita i bas pertoton sapaat, man kam si maba pertoton, ipersilaken. Maaf ya, mungkin agak terganggu sedikit suaranya, tapi ya nggak apa-apa. Mari ras kita ertoto. Ngataken bujur kami man bandu, Tuhan, i bas pendungi PJJ kami berngi enda, melala ibegiken kami kerna katandu. Enda banci pakeken kami i bas kegeluhen kami kerina. Tuhan, ertoto kami man pendeta, pertua, diaken, bage pe si enggo emeritus. Kam tetap si ngarak-ngarak kegeluhen kerina i bas ia ngelayani perpulungen. Berekenndu kepentaren ras kebijaksanaen, bage pe kesehaten man bana kerina, gelah pelayanen i bas gereja kami erdalan alu mehuli ras gelarndu tetap ermulia. Bage pe man kerina keluarga, baik Nora, Naras, ras kerina anak-anak, berekenndu kesehaten man bana kerina, pasu-pasundu kerina keluarga enda, gelah keluarga enda tetap erkemalangen man bandu. Bujur Tuhan, endam toton kami. Iumputi kami doa syafaat kami, Bapa. I ja i bas berngi enda enggo radu ras kami ngorati katandu. Tuhan si masu-masu kerina si enggo iorati kami ras bage pe si enggo ipeseh kami, kuga kami tetap setia man Tuhan. Bujur Bapa, i bas berngi enda, si enggo ersikap ngalo-ngalo jemaat Tuhan i Kolose, emkap keluarga Bulang Lorin, jenda Bapa, secara khusus kami ertoto nandangi serayandu enda Bapa, Kam si masu-masu i bas kerina pelayanenna, gelah ia pe tetap lebih-lebih bersemangat melayani jemaat Tuhan. Bage pe ras pendahin si nilakoken serayandu enda Tuhan, Kam si masu-masusa, gelah arah pemasu-masun si rehna i bas Kam nari, banci pe ialokenna hasil si lebih mehuli. Ertoto pe kami nandangi keluarga kerina, terlebih-lebih nandangi permen kami Ekel, si nisangana ngikuti perkuliahen, enda pe Bapa Kam si masu-masu, i bas ia mengikuti perkuliahenna, gelah arah e pe banci lampas iselesaikenna, ras banci iarapkenna kerna kai si enggo isurakenna, emkap ndatken pendahin si mehuli. Bage pe man kerina anak-anak seh ku kempu, Tuhan si njaga kawali, Tuhan si masu-masu, gelahna keluarga pertua kami enda pe Bapa, banci teridah jadi teladan nandangi kami kerina jemaat Kolose, terlebih-lebih i bas gereja-gerejandu. Endesken kami keluarga enda man Tuhan, Tuhan si masu-masu ras Tuhan si ngkawalisa. Bage ka pe ertoto kami Bapa, nandangi PJJ kami berikutna, emkap sebagai tuan rumah keluarga Robi Barus, bage ka pe ras pembimbing serayandu Bapa, emkap diaken Jumiana Beri Sitepu, Bapa, Kam si masu-masu kesehaten duana kekelengen kami enda, gelahna i bas PJJ kami i bas minggu depan banci erdalin alu mehuli, terlebih-lebih nandangi pembimbing kami, banci pesehna kata Tuhan nandangi kami jemaat i Kolose. Bujur Tuhan, ertoto pe kami nandangi kekelengen kami si paksa genduari enda i bas pemulihen kesehaten. Pertua Emeritus Bapa Sabrina Sembiring, kesehaten mata, naras Bapa Ripel Ginting, Karo Rizky, orang tua Bunga Sari, Pirlo Ginting, Ribu Juan, Karo Juan, bage pe Indra Ginting, bage ka pe ras Paten Kacaribu Bulang Bela. Kerina kekelengen kami enda Bapa, Tuhan si masu-masu tambar si pakeken man bana, bage ka pe perawaten, Nggelahna i bas pemulihen kesehatan enda pe lanai ndekahsa banci ia ngaloken kesehatan si rehna i bas pemasu-masun Tuhan nari. Bage pe ertoto kami nandangi jemaat Kolose, kerina Bapa si hadir i bas PJJ berngi sendah, bage pe si la hadir. Tuhan meteh kai kerina si niadapi kami ras kai si dahiken kami. Nandangi si la hadir i bas PJJ kami berngi sendah, maka Tuhan si masu-masu ngelah i bas PJJ berikutna banci hadir guna radu ras kami ngorati ras permuliaken gelar Tuhan. Bage pe nandangi kami kerina si hadir, Tuhan si masu-masu, kerina dahin-dahin, kerina usaha si lakoken kami. Nggelahna i bas kami ngendesken diri man Tuhan, banci ka ialoken kami hasil si lebih mehuli. Ngelah alu bage Bapa, reh ngasepna pe kami tetap guna ngendesken kegeluhen kami man bandu saja. Bage ka pe Bapa, ertoto kami kerna rencana kegiaten emkap i bas kebaktian Padang PJJ Kolose si enggo isepakati kami radu ras i bas tanggal 28 September enda ilakoken i Cibubur. Enda Bapa, persiapen si ilakoken, bage pe ras kerina jemaat si mengikuti. Tuhan si masu-masu kami kerina, nggelahna banci persiapen pe si ilakoken alu mehuli, bage ka pe jemaat pe banci mempersiapken diri, gelah banci radu ras kami guna memuliaken Tuhan i bas kebaktian enda. Toto ka pe kami Bapa, nandangi bangsa ras negara kami, terlebih-lebih i bas tahun politik enda, Tuhan si masu-masu pemimpin kami, gelah i bas keadaan si bagenda rupana pe banci negara kami enda tetap aman, ras tetap terjalin kedamaian, dingen alu bage Bapa kami pe tetap ngasep banci beraktivitas bagi biasana. Terlebih-lebih i bas pemilu, enda pe Bapa man calon-calon si enggo atena mengikuti baik legislatif tah pe eksekutif. Enda pe Bapa, Kam si masu-masusa kerina, nggelahna penyelenggara pemilu enda pe banci alu jujur ndahiken dahinna, bage pe ras kerina kami banci mengambil bagian guna mengikuti pemilihen enda alu tertib ras tetap aman. Bujur Bapa, bage ka pe persembahen si enggo ipepulung kami bas berngi sendah, enda pe Tuhan si masu-masu, gelah arah persembahen si enggo ipepulung enda pe Bapa, banci ipakeken guna menopang pelayanan i bas PJJ Kolose, i bas gereja kami Bapa. Bage ka pe Bapa si lit denga i bas kami, Tuhan si masu-masusa, nggelahna banci ka kami reh beluhna guna ngendesken persembahen si terulin man Tuhan. Enda Bapa, i bas kentisik nari, maka i bas mentah si berngi enda enggo jadi istirahat kami, Tuhan si masu-masusa, nggelahna i bas mentah si berngi enda, bas wari pepagi kami banci medak, lit i bas daging bugis ukur sapa, banci ka kami ngumputi aktivitas kami i bas pemasu-masun Tuhan. Bapa, alemindu kal kerina salah ras dosa kami, si enggo ilakoken kami, Bapa. Nggelah tetap kami metunggung jadi anak-anakndu ras ngaloken pasu-pasu enggo isikapkenndu man kami. Enda me pertoton kami, Bapa, reh kami i bas gelar Yesus Tuhan, si enggo ngajari kita ertoto, ninta dage ras melaskenca, "O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga, bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda, alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin."